Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 12 tarík, 5 mac, 2025, cómbaror hóboror máze onora beggúnore istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolore. Terrorist Mog bagi AA r order Buzidong cóoror diyan faraillare farattún neeliyóre Alzagat máze zaiyóre bacá mari táibar. Junta military sorkaror hawai jaházor hamla, Chan state or public ókkolor luksan. Rohingya ókkolor aros Bangladecót táite sorkarore. Bangladeci hóbor hoóde channel ukiya, zibá niki Rohingyar óiya noiya hóbor ókkolore tuliyóre zadde inor action loiyóre zaibar. Bangladecór political party Awami League ore Bangladecór táite sorkaror torfóttun honó ham gorí nofaribó buli hoiyóre bondó gorí diyé. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA ye Buzidong cóorot máze kissú farar máze asé de kissú kissú Rohingya ókkol inore farattún neeliyóre héndilla Alzobinor máze zaiyóre bacá mariyóre táibolla order gorónor fore ei ítarar torfóttun terrorist Mog bagi AA re aros goríyóre giyé de añára honó husúri nogorí, añárare kiyólla añárar farattún, añárar nizor górottún, nizor gór sáriyóre héndilla Alzobinor máze zaiyóre bacá mariyóre táa foror buli hoiyóre hoiyóre giyé de yián máze terrorist Mog bagi AA ye juab diyóre giyé de añárattún tuáñrar cóndo lage, tuáñra ARSA máze góilla asó fán lager, héndilla tuáñra ARSA re héndilla modot goríyóre zor fáno lager, héndilla étalla buliyóre tuáñrare saik goríyóre za foror buli hoiyóre terrorist Mog bagi AA r torfóttun bahana banaiyóre tarare farattún neelai diyé buli hoiyóre hoó lage. Héndilla terrorist Mog bagi AA ye military sorkar loiyóre larái goríyóre ítara za goijjé de town Buzidong cóoror máze 35 or uore Rohingyar fara ókkolore héndilla maincóre farattún neelai diyóre ítara kobza goríyóre héndilla Mog ókkol aniyóre buwa gorai diyé de yó héndilla asé. Ei yiánolla buliyóre ei Rohingya inottún international community re ei Rohingya inor safety security lai ar terrorist Mog bagi AA ye zulum ottesar goríyóre zadde inore bondó goríyóre zaibolla pressure diyóre zaibolla aros goijjé. Bormar junta military sorkare Bormar máze uggwá dormor busal ónor fore héndilla larái nogoríbo buli hoiyóre elan gorónor fore héndilla Chan state or Nagaki town ot máze sairgán farar uore kufati hawai jaházor hamla goríyóre giyé buli hoiyóre Chan state or TNLA r resistance arm group or torfóttun elan goríyóre giyé. Héndilla hawai jaházor hamla gorí giyé de fara ín óilde Yaping, Tayinchong, héndilla aró diyan farar máze, tat máze hawai jaházor hamla goríyóre zonor zoriya sairjon behusúri public mori giyói, er bútore 5 bosóijja uggwá gura fua, héndilla sát zonor uore beca beci zohóm háiye buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla Bormar junta military sorkare Three Brotherhoods Alliance, TNLA loiyóre gorónor fore héndilla Myanmar National Democratic Alliance Army, MNDAA loiyóre íbar máze ekkán army foijjonto ni camil accíl de. E mocuwara íbar máze ceasefire goríyóre zaibo hoilde e íbar no maniyóre e juntar military sorkare Bormar zaga bozagar máze hawai jaházor hamla goríyóre public ókkolor janore héndilla public ókkolor jinis ókkolore luksan goríyóre zadde ennan international level or torfóttun pressure diyóre zaibolla aros goríyóre giyé. Rohingyar community torfóttun Bangladecór toitta sorkarore Bangladeci kissú hóbor hoóde mediar channel ókkole héndilla hás goríyóre channel Ukiyar ei hóbor hoóde channel íbaye Rohingyar óiya noiya hóbor ókkolore tuliyóre zadde inor action loiyóre zaibolla aros goijjé. Héndilla hás goríyóre Rohingya community torfóttun kemfot máze zeddúr dabai ocúd gorá foré eddúr dabai ocúd goríbolla cúzuk ennan nái de yiánolla héndilla baire dabai ocúd bái loiyóre boin loiyóre héndilla egena loiyóre dabai ocúd goitté zaile héndilla ítarar journalist ókkole dóriyóre ítarattún óiya noiya hodún sual ókkol goríyóre e video iín goríyóre ítarar honó ezazot sára ítara channel íbar máze tuliyóre héndilla Rohingyar reputation izzot sommanor uore ítara beci ar Rohingyar eze uggwá insán hísabe damor dóni nodór buli hoiyóre Rohingya somajor torfóttun Bangladecór sorkarore yiánoré aros goríyóre giyé. Héndilla aró Rohingya community torfóttun hoiyóre giyé de añára Bangladecór public ore beca beci cúkuriya adai gorí, ítara añárare tákibolla asóre diyé de yíanolla héndilla añára ítara loiyóre miliyóre tákibolla sob somoi kucíc gorí. Héndilla éçe bútottu aiyóre Bangladecí kissú hóbor hoóde midiyar cenel ókkole héndilla Rohingyar óiya noiya hóbor ókkol tuliyóre aiyé de, e nanor ekcen loiyóre zabolla Rohingya komiunitir torfóttun Bangladecór sorkarore hás goríyore aros goríyore giyé. Bangladecór toitta sorkaror cif edvaizar Daktor Muhammod Yunusor sorkaror torfóttun Cek Hasinar politikel parti Awami Ligore muntún héndilla honó ham gorí nofaribólla bondó goríyore giyé. Héndilla e Cek Hasinar politikel parti Awami Lige Bangladecór pablik ókkolore beca beci zulum ottasar goríyore giyé de yíanolla ze zeddúr hók fa eddúr hókore nodiyóre mahrum goríyore raikké de yíanolla bolke aró beca beci zulum ottasar goríyore giyé de yíanolla buliyóre Bangladecór estudent ókkol miliyóre e Cek Hasina sorkaror rul zibá accíl íbaré báñgiyóre héndilla Bangladecóre abar notun goríyore indipendent kantri banaiyóre héndilla cántir sáñte solaiyóre nizai de, e yíanor mazé Awami Ligor honó ektiviti, honó háskormo ókkol héndilla ítarar honó ekkán faisala, ítarar honó pawar notákibolla estudent partir torfóttun Bangladecór sorkarore aros gorónor fore Bangladecór sorkare ben gorí diyé de buli hoiyóre giyé. Héndilla aró hás goríyore estudent ókkole areggúa notun politikel parti baniyóre e Bangladecóttun Cek Hasinar politikel parti Awami Lig zibá accíl íbaré ekkuare fúrai felaibólla Bangladecór sorkarore estudent partir torfóttun aros goríyore giyé de yó asé. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.